Бүгүн Ил Дархан эбээһинэн быстах кэмҥэ толорооччу оробуочай сырыыта Уус Маайа оройуонугар салҕанар. Улуус салалтата Егор Борисовка Петропавловскай Уус Маайа хайысхатынан тутулла турар суолу итиэннэ бу сотору олоххо киириэхтээх Муокуйа өрүһү туоратар муостаны көрдөрдө. Икки эбийиэк тутуута балаҕан ыйыгар түмүктэниэхтээх. Маны тэҥэ, бырабыыталыстыба министерстволар, ведомстволар салайааччылар кыттыылаах улуус социальнай-экономическай сайдыытыгар туһуламмыт мунньах буолла. Быйылгы сыл Арктика сылынан биллэриллэн турар. Маныаха Егор Борисов анал ыйааҕынан Арктика дьыалаларын сүрүннүүр кэмитиэт тэриллэн турар. Туһааннаах кэмитиэт Арктика улуустарын сайдыытын программата туолуутун, төрүт дьарыгы сайыннарыыны сүрүннүөҕэ салгыы Екатерина Аммосова кэпсиир. Аҕыс саастаах Гоша уол Дикачук диэн сыыдам сырыылаах тапталлаах доҕорун кытта бодьуустаһан күнэ-дьыла биллибэккэ устар. Уолчаан маҥнай түөрт сааһыгар уучаҕы миинэн, билигин ыстаадаҕа номнуо сүүнэ көмүһөөччү. Сайыннара кылааччыбын Кыынын куорат куорааччы. Виктория диэн баар дорогуурутунан балтыым. Онно эдьиийим баар Клавдия. Мин аатабын эҥин хайыыбын. Онно хараҕар бэйэтэ тугу атыылыыр. Кырышан табаһыт сылдьар тохсус нүөмэрдээх Сэбээн ыстаадатыгар тугуту ааҕан туран 1800-тэн тахса табалаахтар. Ааспыт дьыл куһаҕана суох буолан төрүөх этэҥэ дэһэллэр табаһыттар. Уопсайынан бары да хаһаайыстыбаларга кыстык эриэ-дэхси ааһан Билигин республика үрдүн 196 тыһыынчаттан тахса таба иитиллэр. Сменанан аҕайыбыт табалыыбыт табабытын. Күнүскү түүҥҥү. Үлэ да хамаай. Наайгай хамнаада. Куруктыга сылдьар. Хотугу дойду хоһуун дьонун төрүт дьарыгын таһынан олох бары салаата кэҥиирэ Арктическай улуустар социальнай-экономическай сайдыыларын программатыгар чуолкайдык ыйыллар. Маныаха 2020 сылга диэри суоттанан оҥоһуллубут докумуон олоххо киириитин итиэннэ болдьоҕор туолуутун Арктика дьыалаларыгар Государственнай комитет сүрүннүөҕэ. Маны тэҥэ комитет балыктааһыны сайыннарыыны хонтуруоллуоҕа. Даҕатан эттэххэ, билигин республикаҕа балыктааһын туһунан концепция оҥоһуллан турар. Биһи республикабытыгар Росрыболовство салайааччыта кэлэн барбыта. Манна улахан сыл-хоруктар хоруктар турбуттар. Ол иһигэр буолла муораҕа таххан балыктааһыны тэрийэһэн, биһи балыксыттарбытыгар квоталары улаатааһын, бу переработка вопростара, балык заводтарын тутуутун вопростара, балыгы переработкалааһын вопростара барыта ити бу госкомитекка сүктэриллиэхтэрэ диэн этим. Табаны иитии кэскилигэр туһуламмыт дьаһал былааннаахтык туолуута туһааннаах кэмитиэт соруктарыттан биирдэстэрэ. 2020 сылга диэри табах саана республикаҕа 23% улаатыахтаах. Билигин бу салааҕа федеральнай үбүлээһин кээмэйэ 78 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэр буоллаҕына, инникитин хас да бүк эбиллиэхтээх. 2015 сылтан Российскай Федерация федеральнай бюджетыгар бу табаны поддержкалааһыҥҥа сылгы иитиитин поддержкалааһыҥҥа биир миллиардка дылы үбү-харчыны улаатыннарыы боппуруоһа биһи туруорбуппут, ону федеральнай министерство өйөөтө диэн этэбит. Ити өйөбүлү туһанан эт производствотын хайыннарар, убойна сыахтары тутааһын аҕалаан эрэбит, ален базалары тутабыт, кораллары тутабыт, онон эти вопростаны барытынан дьарыктаныа диэн этэбит. Үлэлииргэ олорорго сөптөөх условияны сэргэ продукцияны батарыы, ууруу, хаһаныы эмиэ болҕомто киинигэр баар. 2018 сылга диэри 13 Арктика улууһугар 500 тоннаттан аҕыйаҕа суох оҕуруот аһын хаһаанар объектар тутуллуохтара. Өссө балыгы хаһаанар тутуулар оҥоһуллан үлэҕэ киириэхтэрэ. Балык хаһаайыстыбатыгар эмиэ 2018 сылга дылы уопсайа 27 объегы тутуохтаахпыт. Ити иһигэр буоллаҕына балыгы переработкалыыр сыахтара бары арктическай оройуоннарга барыларга ол первичный переработканы онно дьарыктаныахтара миэстэтигэр. Уонна ону таһынан бу ледниктары тутааһыны, рефрижератордары оҥороһуну салгыы хайыннарын эмиэ ити бу правительство былааныгар барыта ити киирдэ диэн этэбит. Арктика дьыалаларыгар кэмитиэт маны тэҥэ сокуон, нуорма, быраап өттүнэн тиһиктээх үлэни ыытыаҕа. Ону ааһан республика аан дойду таһымнаах тэрилтэлэргэ, ол иһигэр Хотугу форумҥа Арктика сүбэтигэр кыттыытын иилиэҕэ-саҕалыаҕа. Билиҥҥи туругунан туох баар үлэ-хамнас бары хайысхата торумнанар, чуолкай балаһыанньа оҥоһуллар. Екатерина Мосова, Марина Мигалкина, Егор Максимов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Хас сылын ахсын сайыҥҥы кэмҥэ Аллараа Бэстээх Дьокуускай итиэннэ Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысхаларынан паромҥа ордук өрөбүл күннэргэ уочарат үөскүүр. Ол курдук бу күннэргэ паром сырыытыгар уочарат туохтун үөскээбитин биһиги Мэҥэ Хаҥаластаах устар бөлөхпүт билистэ. Сайын устата паром сырыытыгар ордук өрөбүл күннэргэ уочарат үөскүүр эбит буоллаҕына, үлэ күннэригэр уочарат биллэ аҕыйыыра. Онтон күһүнү кытта үлэ-үөрэх дьыла саҕаланан, анараа биэрэккэ туорааччылар уһун унньуктаах уочаракка турарга күһэллэргэ тиийэллэр. Суоппардар күн аҥаара уочаракка туран паромҥа киирэллэрин туһунан этэллэр. Хаандыгаттан сарсыарда эрдэттэн айаннаан иһэр айанньыт Михаил Неустроев Алдан өрүһү паромунан туораан, иккис паромугар кэлэн уочараттаан турар. Урукку сылларга үлэ күнүгэр уочарата суох буолар этэ диэн санаатын үллэстэр. Паром сырыыта аччаабытыттан уочарат үөскээбит буолуон сөп диэн сабаҕалыыр. Биир паром барда, онно кыайан киирбэтибит. Бу иккис паром кэлэн иһэр ону. Онно киирэбит, онтон бу уонча массыына баран иһэр. Онтон Чурапчыттан айаннаан иһэр суоппар Анатолий Романов муоста тутуулара буоллар үгүс кыһалҕаны быһаарыа этэ диэн этэр. Паромҥа уочарат дьаабы туманнык күн аайы. Өссө бүгүн уочараппыт туох оҕустарый? Проблема паром эрэ. Муостабытын оҥоро охсоллоро билэ буоллара буруй Ахсыс нүөмэрдээх улахан паром күҥҥэ түөртэ сылдьар. Билигин уопсайа аҕыс паром күн ахсын Дьокуускай, Аллараа Бэстээх, Аллараа Бэстээх, Дьокуускай хайысхаларынан тохтоло суох сылдьаллар. Кырдьаҕас уопуттаах үлэһит Александр Стюв кэнники сылларга массыына элбээбитин бэлиэтиир. Онон кэлэр сылтан эбии паром сылдьан наадатын этэр. Ну, машин-то прибавилось, я так скажу. Может, паромов даже и добавить надо, не знаю. Да потому что раньше как-то мы ходили, другой раз ну, полупустые ходили, а сейчас все время полником. Бу курдук паром сырыыта саҕаланыаҕыттан Мэҥэ Хаҥаластааҕы суолга куттал суох буолтун инспекциятын сотрудниктара бэрээдэги көрөллөр. Онтон өрөбүл күннэргэ кинилэргэ ОМОН сотрудниктара күүс-көмө буолаллар. Анализтан көрдөххүнэ, биһи биэриппитин бу самай напряженный күннэр диэтэхинэ биһиэнэ воскресенье буолар. Куорат киинэ, например, пятница, суббота, анарата кэлиилэр. Ота биһиэнэ бу массыыналар суоппардар төннөһүннэрэ где-то воскресенье курдук буолар диэххэ наада. Ото бу кэнники көрдөххүнэ туох диэххэ күһүн буолан ду хайдах бу заречье Үттэ бары куоракка школьный базар иһин быылаах, ол массыына элбээтэ. Даже будни күннэргэ үлэ күнүөн даҕаны бу эйэ көрүгү курдук наһаа массыына элбэх. Бу курдук билигин массыына сырыыта биллэ элбээн урукку буолбатах. Биир биэрэктэн анараа биэрэккэ тиксэр айанньыттар бэйэ-бэйэлэригэр убаастабыллаахтык сыһыаннаһан уочарат бэрээдэгин кэспэккэ айанныыларыгар суолга куттал суох буолуутун инспекциятын сотрудниктара сүбэлииллэр. Марина Трифонова, Николай Афанасьев, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Амма улууһун тыа хаһаайыстыбатын үрүҥ аһаастыыр кооператива аҕыс үүт собуоттаах үс үүт туттар пууннаах итиэннэ биир сепараторнай пууннаах кооператив үлэһиттэрэ дэлэччи ыаныллар үрүҥ илгэ ас арааһа булан ыал остуолга тиэрин туһугар үлэ-хамнас үгэнигэр сылдьаллар. Мээндигитээҕи үүт тутар пууҥҥа күн аайы дьон сарсыарда эрдэ кэлэн үүттэрин туттаран бараллар. Уопсайа манна 12 сүөһүлээх ыал, ол иһигэр үс хаһаайыстыба үүтүн туталлар. Күн аайы 400-тэн тахса киирэн туттараллар. Гынан баран 400-тэн 600-тэн таһаараллар бүгүн буоллаҕына 336 киилэни бүгүн туттардыбыт. Үүттэрэ күһүнү күөл буолан буолу үүттэрэ биллэ түспүт эбит. Бүгүн апа хаҥа төрөөбүт этиттэн аппыт үүтүн туттара дьабыт. Күҥҥэ 30 литрэ. Күн аайы буолла. Постоянно буолла тыһылайы. Данил Окороков Амматааҕы тыа хаһаайыстыбатын переработкалыыр кооперативка суоппарынан үлэлиир. Күҥҥэ иккитэ кырынан, туннугунан сылдьан үүт тиэйэр. Оннугу Абаҕа оһохтоох уонна бөтүн сайылыктара икки сайылык бар бөтүҥҥэ. Толору кэлбит түөрт тоннаны барын аҕалабын. Антах собуокка илдьэбин. Амма улууһун үрдүнэн уопсайа аҕыс үүт собуота, үс үүт тутар пуун баар. Бары бүгүҥҥү күн туругунан былааннарын этэҥҥэ толорон иһэллэр. Сыллааҕы былааммыт 5500 тонна диэн. Былааммытын оттон билигин толорон иһэбит. Бу ыйга холобура 1200 туттубут. Дьон туттараллар үүттэрин үчүгэйдик. Бу курдук күн бүгүн оройуоҥҥа тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үрүҥ илгэни, кэлэр кэмин баттаһа дэлэйдик ыларга сыал-сорук турар. Тамара Бочугурова, Саргылана Харитонова, Саха телевидениетэ, Амма. Хаҥалас улууһа сүөһү аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ республика биир бастыҥнар кэккэлэригэр сылдьар. Отчут дьону сэргэхситэ агит биригээдэ сырытта. Сайыҥҥы биир күн дьылы аһатар диэн өбүгэлэрбит мээнэҕэ эппэтэхтэрэ. Ол сиэринэн тыа үлэһит дьоно сыралаһан туран үлэлииллэр. Кинилэргэ өйөбүл буолан Улахан нэһилиэгин Аартык аргыт биригээдэтэ ырыалаах үҥкүүлээх тиийэн үлэһиттэри сэргэхситтэ. Алта киһиттэн састааптаах агит бригада тэринэммит бу бүгүн бу отчуттары эҕэрдэлии кэллибит. Биһиэхэ буоллана бу Кытылчаан оҕо үҥкүү ансаамбылын ахсыс кылааһын үөрэнээччилэрэ сылдьаллар. Кэлэммит бу отчуттары бу күүстээх үлэттэн кыратык сынньатан, сэргэхситэн бардыбыт диэн үөрүүбүт улахан. Улууспут тумус туттар Тойон арыыта быйылгы да дьылга өлгөм үүнүүнү бэристэ. Быйыл сайын үчүгэй кураан буолан үчүгэй буолла. Былааммытын былааммыт 680 тонна. Бу күннэргэ былааммыт ылыллыбыт уонна сенажтаахпыт. Сенажпытын эмиэ былааммыт 300 тоннаны эмиэ аһара толорбут. Уопсайынан, улуус үрдүнэн оттооһун хаамыыта эриэ-дэхси. Тыа хаһаайыстыбатын уонна аска-үөлгэ бэлиитикэтин министиэристибэтэ сүөһү аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ ыытар күрэхтэригэр ситиһиилээхтик кыттар туһугар үлэ-хамнас көхтөөхтүк барар. Атырдьах ыйын 25 күнүгэр биһи оперативнай информациянан 97% оппутун толорон олоробут. Ол курдук былааммыт 36 тыһыынча 900 тоннаттан 35 тыһыынча 700 тонна уже толорон олоробут. Онон бу балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр биһи 100% былааммытын толоробут диэн бигэ эрэллээх олоробут. Хаһаайыстыбалар бары үчүгэйдик этэҥҥэ отторун түмүктээн эрэллэр. Биһи улууска оттон төрдүнчэ механизированный биригээдэ оттоото. Бүгүҥҥү туругунан холобура көрөр буоллахха, уонча нэһилиэк уже сүүстэн тахха бырыһыан отторун оттоон бэлэмнээн олороллор. Ходуһаҕа көрөр тухары рулоннаммыт оттор кыстыкка бэлэмнэнэн чөкөтүллүбүттэр. Паром үлэһиттэрэ Иван Данилов уонна Александр Кондаков кыһамньылаах үлэлэринэн отчуттар от үлэтин үмүрүтэллэр. Уйбаан Уйгуров, Александр Ерков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы бириини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.